Okuraburwa oku kwaheebwayo Komishona okuruga omu ofiisi ya Purezidenti Tweheyo James obu yaaba aizire kurambura enshonga z'okushiisha eby'obuhangwa omuri Rubindi Kashari Mbarara Disiturikiti. Byona naanye bandekye ahabw'okuba naanye nyine nikiba kiri ekijuru kyangye kindumire naanye nshobeirwe ahabw'enki nyowe nintoorana omu Uganda yoona omuri Rubindi yoona nyenka mbwenu ku kyakuba ekya twena twamanya ngu bakwiha hanu bagire ngu aha aba boona aba bo bakazaho bata aba boona barugeho then naanye naanye ntandike nk'abandi naanye mundeke nze omu busingye bwangye nyine fiizi abaana bariyo nibakugaruka tinyine n'ahokuziiha. Okurugiirira ahari Mister Tweheyo James ori Komishona wa ba RDCs omu ihanga ryona omu ofiisi ya State House Anti-Corruption Unit kandi orikukurira eby'obuhangwa omu burugwa-izooba ahabwa State House yaaba ashagatiirwe omujwekyerwa wa Purezidenti ahabwa Mbarara District hamwe n'ab'eby'obuhangwa omu disiturikiti ya Mbarara yaarabura abo boona abarikushiisha ebisharara kandi hamwe n'abo boona abombekire omu bisharara okurya nirurya. Abo ab'amaju ago abari aha aba beteekateekire. Nikyo turikugira ngu nitubanza tubashomesa tubaha na notisi. Mumpuriire bantu mwe? Ab'amaju agari omu kisharara mweteekateekye. Mweteekateekye, titurikwenda ngu enkyara twija tushangemu obyami tukusindikye. Ahabw'okuba Uganda terikwita abantu baayo, kwonka neebanza ebashomesa, ekyeza kubashomesa ekora ebihikire. Aba baayongyera baarambura omwanya gw'ekisharara gwona enyima y'etauni ya Rubindi kandi yaaragiirira boona abarikutaahirira ebisharara okurekyera aho kushiisha eby'obuhangwa kandi n'okureka ekisharara kikakura. Burijo eshangwe zikira shi kandi bagira ez'okubagana ez'okukora obwa kansara. Eki nkwenda niinyenda otworeke ku eraabe etaine sente batworeke ngu puraani n'egi kwonka titwine sente. Itwe nka gavumenti tubahwere kukora omurimo ogu. Kuba tibarikwija kushaba esente omu gavumenti bataine puraani y'okuzikozesa. Aba kandi hoona baayongyera baagaaniiraho n'abatuura abarikukozesa ebisharara kandi baayetiisa ngu tibarikwija kugaruka kushiisha ekisharara. Omukunguza akangira ngu eitaka eri bakarigura na gavumenti 1964. So obwire ku bwahikire baaguza egyo etawuni. Etawuni ekaija neekurakurana. Hati egi ngu zikaba ziri nursery bed za gavumenti. Government institutions zaaba nizi implementinga policies zaazo nitwetagamu fairness. Rubindi Ruhumba Town Council n'etawuni eyetooroire eiteme n'ekisharara. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa, Kashari Mbarara.